Neb yog kuv tus kwv kiag lawm, rau neb tsib ib yam nkaus. Yog neb tus kwv yom. Koj yus tseem ua tiag tiag xwb, yus tseem ua dag xwb los ua tiag tiag xwb koj. Yog tsis tau tuaj tseem nyem cov ntsis mus tau os, twb tau tiag tiag. Tam sim koj tuaj Vwj los Vwj qaib. Nej puas cav? Nej puas cav? Nej puas cav? Tseem laus thiab na. Kuv tuaj tus qub xwb koj sab kiag lauj. Kuv xya na, lub xya lauj. Xya tsib peb. Xya kiag thiab tiag. Puv na, tsis puv, tsis puv. Yog tsis tau txaus na. Lawv cov khob mas koj tsis tau txaus. Tab tom hum, tab tom hum ntawd. Yog tom no peb tsis ua lom zem, tsis tau ua lom zem peb tsis kam ua xwb. Kuv kom lawv los ib leeg hauv pib mus tau yom. Peb tshuav plaub leeg thiab na. Koj yog kwv thiab lawm yom. Koj tshaj yog ib lub, rau, xya, tsib, peb, peb, plaub, tsib, rau, xya. Liam, liam. Thaum kuv fab tsis tiav rau soj nej mam tua. Fab kuv los fab na ni. Fab lawm los fab ne yom. Kaj ntug kuv muab nkwm kiag nej cov hluas nkauj saib, nej cov hluas nkauj tsis nyiam nej kiag ntag sav nej cov tau ne. Xya mas xya na. Peb ua nrawm, yog tsis nrawm yeej tsis muaj ni. Wb yog kwv tij ntawd na. Haus xya ntim no lawm tab sis xya mas xya ne. Kaj tus twb tsis luaj teb na. Yog, yog, koj tsis luaj teb koj nyuam pw sawv li li xwb. Wb leeg yog ob tug zaum pem toj, wb tus aib tij mas ib leeg xya ntim no na. Ob qho no muab zom neb na ni. Yog peb. Tuaj tiag mas, tuaj tiag mas. Yus tag kis los teb lawv tsis nkaum lawm. Cas tsis tuaj tiag thiab. Los teb los yuav tsis nkaum lawm. Yog lam tsa ib teg no mas yog tais kwv puv ntag twb tsis tsa lawm ntag. No, no thiab mas. Rov qab tsa. Yog kwv ntawd. Kuv nkav ob peb nej kom ib tug txaus nkaus ntag. Lawv yuav muab yus rau lwb Neb ib yam yog wb ib yam, qhov tshaj tab tsis tshaj mas pib koj yog. Peb yog txiv tob xwb mas ib yam nkaus tam sim. Tuaj. Yog. Tau kiag. Ib tes tais tu siab. Li no xwb os. Ua, peb qhov tsis txog los peb no, ib tes tais peb leeg ntag, nyuaj siab. Muaj zaum ob mas yus tias pais thawj yog. Ib leeg tais peb leeg na. Qhov tsis ho ho kuv mam tsis dawv. Ntuj ntuj tuaj tus no. Ib tes tais peb leeg nyuaj siab. Peb tsham los yuav kom peb tsham os. Luaj mov rau. Peb twb muaj lub qhov xaj rau peb tas. Tsib tsib, xya yim, yus, nab pais taib kiag.